na kwa igule mne birengererio byegati abananchi kurwase kaunti ya Nyamira kubwatikana no wetu wa kumuswada wechibesa tugotikana nayo ni gaba Kenya babwenerete kweyarigania asubogimo bokongu bore musyo kubwatikana no wetu wa kumuswada wechibesa nonyana bonigo omo bishop Nemuel Momanyi abereka goteba buna ebirengererio ebinge byaba Kenya nigo byatuguteretware ne komiti eria yatenete chibesa ase bungenene igetambukero batebire unati kiare ekeronge kigima asibaganire bunanga kiende onsi ekero lichiko ligetiwa abakenya nigo bagenderete babwenerete gotegererwa namagani abo goikiraniwa korengana nerichiko abakenya mbate meta sana gukwanira iguru ye increase ya percentage ya 16% 16% eyo eyangete koiraniwa ebe nonye nane bakayemente ni koba 16% ya facts ne tax bona bintu byakindire umugati bona ngo kigogenda ule gose 250 esukari egenda 300 petroli eyere petroli diesel ama gutetaya na aragotumeka aziki manufacturers bona kire ngende ngo kigokina kire amoyo ngo kigokinare mbeu ngo kigokinere oboremi ngo kigotaka bono kibesa kinyinge ibone goja goika asa abantu bagukwama actually ekero okona chomuragia ekegusita goteba okora arengereria bona maguta ngokinare maguta ga gukina kire gende gegukina transport ekine amaguri akine bona abantu mbere goja kwarana abantu bakwarana igobona ino marembe tobwata Kenya inero independence even on independence stage ndito algo tayabaiga even though period ya by appendix ya be cruise still it can be looked at. That is why in law to buate ke drigo go appeal. Kenyans are going to appeal against their appendix a financial bill so that eke de bibirigeriwa so ntirerengi ya abantu bonsi bayiseneke tomenye ubugimi bona bantu ko yari gutara maguru bona umuntu ne kya gutara koru tatebe koru Migori kago cha Kisii gose koru Kisii go Migori